Kangi TDC Chongbario kitinge thongrungo tukplalajak ojorawono EVM machine ni swrai no tiye sanmung tisakha haste Chongbario commissionni thani thangi sogoika CPIM obo ketalkhe Chongbario no tiye kok bangrina chaitok jakha Finance TDC Chongbario kitinge electronic voting machine thepa thani swrai khlainani bagai ketalkhe kok banglaikha haini bagai haste Chongbario commissionni thani swilai yapharkha CPIM bodol ni bakhaktei manjakha haste kom thingnai Jitendra Chaudhary EVM ni first level ni cheri nai tongmani jorawono VVPAT kare kusuk kjam machine no thepa jakna bagai wansuk jakha o wansuk mung voter stock no jingjalo khiklai mano hini shakha CPIM VVPAT tongkhe vote na thini kukruk wngna teibo hini shakha CPIM yang Tripura hapangni tiprasa hamkrai tangbedekni Mantri Bikash Debbarmani khuk khengmano tei koksilchamung tisakha CPIM rok koksilchamung wngkha kaisa kuthum thani Mantri Bikash Debbarma samani tongo Tripura mothano vote rikhe abo bebak no BJP ni se wngna hinui okogrokno khnawi voters rok wana mawo klai mano hini sajakha Chongbario commissionni thani Keragya Prisena ni bagai sanmung tisakha o patimungo obonoti CPIM Chongbario commissionni thani dal bidal sanmung tisakha sanmung ni bisingo tongo bebak vote center o VVPAT ganang ketal EVM thepana nangnai kok bangai tonglai mano kitingai Mantri Bikash Debbarmani mungoi kerong raidaragi cheri naijakna nangnai Chongbario ni bagai bebak botol no thansake achugui kok chapna ni bagai bo sanmung tisakha CPIM bodol rok soi raidaragi Chongbario Klaijakna bagai o yapri rok sena nango hinai uwansoka CPIM bebak bakhaktino Chongbario kitinge thongrungo tungphalaimani bisingo ketal khe kok kasakha EVM tai VVPAT ni issue Bureau Report News Now